Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Namuntlha hi siku ra 4 Mawuwani kwala ka lembe ra 2023 ku vi na nkandziyiso lowu nga hangalaka ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona lowu nga nkandziyiso wa le Palms naswona wu tekiwe hi siku ra 3 Mawuwani kwala ka lembe ra 2023 eka Xigaza Monday naswona eka nkandziyiso lowuwani ku vonaka Lekker Stylist na Manyangatsi the Commissar va karhi va lwa eka wona. Se laha ka nkandziyiso lowuwani Lekker Stylist wa hlamusela hi laha nyimpi ya yena na Manyangatsi yi nga sukela kona. Mhaka liyani yi sukela ka ku ni bise ngoma ya Mr Post liya ya 1 million a ndzi ta tiva ngoma ya Mr Post mara na tona ni bise cause loko ka ndzi ka Xigaza Monday a ndzi le mentsena ngoma ta mbisa wala a ndzi mentsena ko na feta ta test hambana ana ne kumani zonda lana ani kumani zonda mane loyi favor mane loyi bela itena le bango mai bela kwa so le bese post 1 million kota unwa before sha call must stand fanya beni too much le bese ngaba ya 1 million kota unwa ni wa 15 months kana jishia shimbale skipa cha shabandara ngara papatu Afrika ako elekere nga bese ngoma ta Mr Post alwa bela gigi ya bene le no correction nzula misakona ngoma kumzula misaka kumlula misakahle ay gigi ya bene kuloramba bene ene na mina na ngifeva bene and then ngetse ku biso ngoma ta mane mako yini sha lefti kumele awa awulishona kanjani ila fila njalo se hello botong mo lo Manyangatsi kona asukaku aje phila ko Lekker na attitude ane bise ngoma ta beni ta Mr Post ora mo beni ene ngoma le loko yiba angivulu mabitava van'wana ku ri la mani matlambi ya ngoma ngoma le 1 million se mina fane nga base ngoma Xigazeni makuleni sama loko gebla xa makhombo va holova gebla ri lani swi nge base ya makhombo lo xa makhombo ri kona nge base ngoma gebla mako swilo yeba se sukusa kwalani and ku vela xitiviso before ku ri ku nga khandziya munhu stage lo performa beni kuma la beni ri one xitiviso before sweswo then loko papa to so performance u nghena vandla lera hinkwaro donc abatelo ativa mento majomela ntsena vana vatelo majomela na la tsaku SB njena sokuthi akuhlongolo vanhu na hlavu vele akuhlongolo vanhu lava abativi tela kona va bene so kuma ku ri na vatuva la ku tele hinkwavo abativi loko loyi a vele a befta khale bena yena n'wi byela ku ngoma le chika matsuka posa va nga tshava posa ku Lekker kombela apology or else ta paluxa mhaka ta wena ku njhani sweswo a chumeri kwala ka siku no go ahead mhaka leswi kusala kwalano ngopfu no n'wi byela mbere ni kombela hi chika laniwani ku va laha ni phuxaka ku va na nyipela ya ma hi vonisa swilo leswi ma swi vonisa swona hlayelela kwalano sijipisi kusala kwala vanhu Lekker Xigazeni Monday lexiwani i xindla xa ka vona a xa ka hina xi futa hani xindla xa ka hina i xindla xa mina vulavula mhile a xindla xa ka hina i xindla xa mina tano xindla xa mina a nga se ubisa ka gova ku la vanhu njhani va ngo batu ma swi tiva na vanhu fana batu la tin'wana vo tlhela vula ngoma ta a ni tivi na hayi kwatini bel a ni tivi malo ni bisa vanhu va tsaka ni ndlela ku vanhu va tsaka loko khandi jela sa bisa ngoma kwa bisa ngoma ta khala ndzi tino tiva na me vanhu va rhandza ti ngoma so nga fika njolo we i nga bisi nkambi yaleyo ku kuna mapenga
Hi ku ya hi leswi swi vuriwaka hi legal stylist swi ti komba kahle leswaku ri Manyangatsi Dikkomisa a kwatela ku va legal stylist a karhi a chayisa risimu ra Mr Post laha ku rhambi uBenny Mayengani the president. Kambe loko hi ta va hi yingiseli nkandziyiso lowu nga endliwa hi Manyangatsi Dikkomisa u vulavula swo hambana na leswi vuriwaka hi legal stylist. Ha swi twisisi leswaku ri kahlekahle ntiyiso lowu nga wona hi wihi. Hi ku Manyangatsi Dikkomisa u ri yena ku kala ku va na nyimpi i ku va a karhi a aleliwa ku va a khandziya exitejini hikuva a lava ku ya nyikela mali eka xiyimbeleri Benny Mayengani the president, tanihiloko vaseketeri van'wana va karhi va nyikela mali eka xiyimbeleri Benny Mayengani the president. Se yena u kombisa leswaku na yena a lava ku ya nyikela, se u siveliwe ku va a khandziya xiteji leswi nga endla leswaku ku va na hansahansa leyi nga va kona kumbe ku va na nyimpi leyi nga va kona. Se mi ta swi vona leswaku ku na ku hambana exikarhi ka switori leswimbirhi. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolo Story YouTube channel. Loko mi nga se subscribe hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolo Story YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolo Story. Ndambavisa maluva.